Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Ila hadrati Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa li jami'i arwahi ahlil kubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat kafatan amma. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith aslih lana sya'nana kullah wa la takilna anfusana tarfata 'ain. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Hadirin sekalian, untuk menjaga kelancaran acara kita pada malam hari ini, kami mohon dengan segala hormat untuk mengubah setting telepon kepada mode silent. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat Duta Besar Republik Indonesia untuk Brunei Darussalam, Bapak Dr. Sujatmiko MA. Yang terhormat Presiden Persatuan Masyarakat Indonesia di Brunei Darussalam, Bapak Muhyiddin Umar. Yang kami hormati Panitia Peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan hadirin yang dirahmati Allah. Syukur alhamdulillah kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas segala limpah rahmat-Nya, sehingga pada malam hari ini kita dapat berkumpul bersama di kantor Kedutaan Republik Indonesia untuk Brunei Darussalam dalam acara sambutan Maulidur Rasul Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang diadakan oleh Permai bekerjasama dengan KBRI. Salawat dan salam kita panjatkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah membawa kita umatnya dari zaman kegelapan sampai zaman keterang benderang. Adapun susunan acara peringatan Maulid Nabi pada malam hari ini adalah: pertama, pembacaan ayat suci Al-Quran. Sambutan yang pertama, sambutan dari Presiden Permai. Sambutan yang kedua akan disampaikan oleh Bapak Duta Besar, Bapak Sujatmiko MA. Seterusnya ada istirahat sholat isya berjamaah. Selanjutnya pembacaan Maulid Dibai dan tazkirah, dan akan ditutup dengan doa oleh Al-Ustadz Ahmad Zofir. Demi memberkati acara kita pada malam ini, mari sama-sama kita mendengarkan Gema Wahyu Ilahi yang akan dibacakan oleh Al-Ustadz min Fadlillah. Kepada yang terhormat kami persilahkan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا لمن كان يرجو الله واليوم الآخر
صدق الله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Semoga kita semua selalu mendapatkan syafaat daripada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di yaumil akhir kelak. Amin amin ya rabbal alamin. Sedikit informasi untuk para hadirin sekalian, bahwasanya sholawat yang dibawakan oleh Al-Ustaz Abdul Halim tadi Ba'da Isya dan juga sebelum Isya adalah sholawat yang sama yang dibawakan oleh beliau ketika lomba perarakan maulid di Brunei Darussalam. Dan alhamdulillah mendapatkan juara pertama, betul ya Ustaz? Begitu pula seperti yang diinfokan oleh Bapak Presiden Permai, Pak Muhyiddin. Tahun ini Permai mendapatkan beberapa panggilan daripada masjid-masjid di Brunei Darussalam, kurang lebih ada 10 atau lebih masjid, untuk membawakan gema sholawat seperti itu. Semoga kedepannya teman-teman Permai dan juga kita selalu bersalawat ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallam. Baik, masuk ke acara selanjutnya. Tazkirah Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang akan disampaikan oleh pensyarah University Islam Sultan Syarif Ali Brunei Darussalam, Al-Mukarram Al-Ustaz Dr. Muhammad Zakir Hussein LCMA. Kepada beliau dengan segala hormat kami persilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya muliakan dan hormati Bapak Duta Besar Brunei Darussalam, Bapak Dr. Sujatmiko. Yang saya hormati Ketua Permai Bapak Muhyiddin Umar. Yang saya hormati dan muliakan staf-staf KBRI, anggota-anggota Permai, hadirin hadirat yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad din, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Alhamdulillah wa syukurulillah. Senantiasa kita memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala limpahan rahmatnya, nikmatnya, karunia-Nya kepada kita semua, sehingga kita di malam hari ini menyempatkan diri untuk senantiasa bersalawat, mengagungkan, memuji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Salam serta salawat senantiasa tercurah kepada baginda Rasulullah, Nabiullah, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim alaihi. Hadirin hadirat yang insyaallah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Guru kami di Mesir sebelum memulai tausiahnya, tazkirahnya, selalu memulai dengan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu fima bainahum wa fi riwayatin ukhra wa yadhkuruna Allah illa nazalat alaihimus sakinah wa ghashiyatuhumur rahmah
wa haffathumul malaikah wa dzakarahumullahu fi man 'indah, yang artinya tidaklah satu kaum, tidaklah satu jamaah, tidaklah satu kelompok yang senantiasa membaca Al-Quran, mentadabburi Al-Quran. Di riwayat yang lain disebutkan wa yadhkurunallah, yang senantiasa berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, illa nazalat alaihimus sakinah, kecuali Allah Subhanahu wa taala menurunkan kepada mereka as-sakinah, ketenangan hati, ketentraman jiwa. Wa ghashiyatuhumur rahmah, mereka dilimpahkan rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Wa haffathumul malaikah, mereka dinaungi, dibantu, ditolong oleh malaikat Allah Subhanahu wa taala. Wa dzakarahumullahu fi man 'indah, dan Allah Subhanahu wa taala senantiasa menyebut-nyebut nama mereka sebagai orang yang saleh dan bersama orang-orang yang saleh insyaallah taala. Maka semoga dengan kegiatan kita ini, Permai KBRI, semoga kita semua yang bersalawat senantiasa melantunkan salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, semoga Allah Subhanahu wa taala menurunkan kepada kita as-sakinah, ketenangan hati, ketentraman jiwa. Sebab ini yang kita cari di dunia ini, harta yang banyak, kekayaan yang melimpah, rumah yang megah, kereta yang baik, jabatan yang tinggi, belum tentu mendatangkan as-sakinah. Yang memberikan as-sakinah, yang mendatangkan as-sakinah, huwallazi anzala as-sakinah fi qulubil mu'minin, dialah Allah Subhanahu wa taala yang memberikan as-sakinah, ketenangan hati itu. Bagaimana caranya? Salah satu caranya ialah senantiasa bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa menurunkan kepada kita rahmatnya, kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Kita dinaungi, dibantu, pekerjaan kita ditolong oleh malaikat Allah Subhanahu wa taala, dan semoga nama kita senantiasa disebut-sebut oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai orang yang saleh dan bersama orang-orang yang saleh insyaallah taala. Amin. Alhamdulillah, malam ini kita melantunkan salawat, kita memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walaupun kita sekarang sudah berada di bulan Rabiul Akhir, Rabiul Awal, kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di bulan Rabiul Akhir ini kita pun senantiasa melantunkan salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan di Indonesia, itu saya biasa ceramah di Indonesia, bukan cuma Rabiul Awal kita bermaulid, Rabiul Akhir masih ada undangan maulid. Setelah Rabiul Akhir, Jumat Awal masih ada. Setelah Jumat Awal, Jumat Akhir masih ada. Artinya apa? Itulah kebanggaan kita bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wa Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa dzakkirhum bi ayyamillah." Dan ingatkanlah mereka, ingatkanlah Permai, ingatkanlah KBRI, apa itu? Bi ayyamillah, dengan hari-hari Allah Subhanahu wa taala. Oleh ulama-ulama tafsir menjelaskan apa yang dimaksud dengan bi ayyamillah ini, hari Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama yang dimaksud dengan hari Allah ialah hari di mana Allah Subhanahu wa taala memberikan kemenangan kepada para nabi dan rasulnya,
Allah berikan kemenangan kepada Nabi Nuh, Allah berikan kemenangan kepada Nabi Musa, Allah berikan kemenangan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingatkanlah mereka, rayakanlah itu sebagai bentuk kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan yang kedua, yang dimaksud dengan hari Allah Subhanahu wa taala ialah hari di mana Allah Subhanahu wa taala memberikan berkahnya, memberikan karunia-Nya kepada hambanya. Dan berkat dan karunia yang paling agung, nikmat yang paling besar ialah kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nikmat yang paling mulia, nikmat yang paling agung ialah kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Di dalam Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un." Katakanlah wahai Muhammad, bi fadlillahi wa bi rahmatihi, dengan keutamaan dari Allah Subhanahu wa taala dan rahmat Allah Subhanahu wa taala, falyafrahu, maka bergembiralah. Dan ulama tafsir menyatakan bahwa yang dimaksud dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala yang semestinya kita bergembira ialah kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka bergembiralah dengan kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita hadir di tempat ini itu sebagai bentuk kegembiraan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan di beberapa negara itu pun diadakan seperti itu. Di Indonesia ada maulid, di Mesir saya kurang lebih 12 tahun di Mesir, itu pun ada lantunan salawat, membaca salawat, membaca sirah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, membaca sirah nabawiyah. Begitu pula yang kita adakan di Brunei Darussalam ini, kita lantungkan salawat, dan alhamdulillah saya dengar tadi Permai ini sudah 26 kali diundang. Di masjid, di rumah, di kementerian, di KBRI. Itu semua berkat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Profesor Dr. Ramadan Al-Buti pernah berkata, "Abbir an haninika wa syauqika ila Rasulillahi kaifama tasha." Ungkapkanlah, ekspresikanlah, nyatakanlah kecintaanmu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagaimana yang engkau kehendaki. Kita bersalawat di malam ini, kita bersalawat di malam-malam sebelumnya, kita bersalawat bahkan esoknya kita bersalawat. Itu bentuk ekspresi kita, kegembiraan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat yang insyaallah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Beliau juga berkata bahwa kasih sayang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu lebih besar daripada kasih sayang orang tua kepada anaknya. Kecintaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kita itu lebih besar daripada kecintaan orang tua kepada anaknya. Oleh karena itu, kecintaan kita pun kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, cinta ini yang insya Allah akan membawa kita bersama-sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di akhirat nanti. Amin. Hadirin hadirat yang insya Allah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat sayang kepada umatnya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat cinta kepada umatnya. Pernah suatu ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu ditanya oleh sahabatnya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam oleh para sahabatnya dilihat rambutnya semakin banyak, rambut putihnya semakin banyak ubannya.
sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Umar bin Khattab, begitu pula sahabat-sahabat yang lain itu bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, kami lihat rambutmu semakin putih, kami lihat ubanmu semakin bertambah. Apa yang menyebabkan ubanmu itu bertambah ya Rasulullah?" Apa jawaban daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Rasulullah menjawab, "Sayyabatni Hudun wa akhawatuha." Di dalam riwayat yang lain disebutkan, "Sayyabatni Hudun wal waqi'ah wal mursalat wa amma yatasaalun wa idza syamsu kuwirat." Artinya apa? Yang membuat rambut saya ini bertambah banyak putihnya, yang membuat ubang saya bertambah banyak ialah turunnya surat Hud dan surah-surah yang semisal surat Hud. Apa surat Hud ini? Surat Hud ini menceritakan, mengisahkan umat-umat terdahulu. Mereka menghina Rasulnya, mereka membenci Rasulnya. Karena perbuatan mereka yang menghina, mencela Rasulnya, maka turunlah asap dari Allah Subhanahu wa ta'ala menimpa umat-umat sebelumnya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertambah banyak ubannya. Kenapa? Karena Nabi Muhammad memikirkan umatnya. Jangan sampai apa yang menimpa umat-umat terdahulu juga menimpa umatnya disebabkan karena mereka ingkar kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli wa sallim alaihi. Di riwayat yang lain disebutkan bagaimana kasih sayang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasul bersabda, "Laula an asukka ala ummati la amartuhum bis-siwaki 'inda kulli salatin." Sekiranya tidak memberatkan umatku, tidak menyulitkan umatku, maka saya akan memerintahkan mereka untuk bersiwak sebelum mereka melaksanakan salat. Di dalam riwayat yang lain disebutkan, "Laula an asukka ala ummati la akhartul isya'a ila thulusil lail." Yang artinya sekiranya tidak memberatkan umatku, maka saya akan memerintahkan mereka melaksanakan salat Isya di sepertiga malam akhir. Sekiranya tidak memberatkan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat sayang kepada umatnya. Di riwayat yang lain juga disebutkan, di malam-malam Ramadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di malam yang pertama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keluar dari rumahnya menuju masjid untuk melaksanakan salat malam di malam Ramadan. Di malam yang pertama Rasulullah salat malam di bulan suci Ramadan. Rasulullah salat diikuti oleh sahabat-sahabatnya yang lain. Di malam yang kedua Rasulullah keluar diikuti pula oleh sahabat-sahabatnya yang lain. Di malam yang ketiga bertambah ramai, bertambah banyak sahabat yang ikut berjamaah bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melaksanakan salat malam di bulan suci Ramadan. Di malam-malam berikutnya, ada riwayat yang lain mengatakan di malam yang keempat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak keluar dari biliknya. Rasulullah tidak keluar dari biliknya. Rasulullah tidak keluar dari kamarnya. Maka sebahagian sahabat itu kemudian berteriak. Apa mereka kata? Subhanallah, subhanallah. Sahabat ini mengira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lupa sehingga Rasulullah tidak keluar dari biliknya menuju masjid untuk melaksanakan salat malam di bulan suci Ramadan. Mereka kira lupa. Maka mereka berteriak subhanallah, subhanallah. Maka sebelum subuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keluar untuk melaksanakan salat subuh. Maka sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, tadi malam kami menunggu engkau untuk melaksanakan salat di malam bulan suci Ramadan. Kenapa engkau tidak keluar ya Rasulullah?" Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, "Khasyitu ayyufrada alaikum fata'jizu anha." Saya khawatir, saya takut kalau salat ini di bulan suci Ramadan ini diwajibkan kepada kalian dan kalian tidak mampu untuk melaksanakan salat ini. Ini sebagai apa? Sebagai bentuk kasih sayang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidah Aisyah pernah suatu ketika itu menunggu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ada yang ingin dipinta, ada yang ingin diminta oleh Sayyidah Aisyah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Suatu ketika ada waktu di mana Sayyidah Aisyah meminta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, ud'u li Aisyah." Ya Rasulullah, doakanlah saya, doakan Aisyah. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdoa untuk Aisyah. Rasulullah berdoa, "Allahumma ighfir li Aisyah ma taqaddama minha wa ma ta'akhkhara wa ma asarrat wa ma a'lanat." Ya Allah, kalau Aisyah ini mempunyai dosa, maka ampunkanlah dosanya. Baik dosa yang disengaja atau yang tidak disengaja. Baik dosa yang tersembunyi atau dosa yang nampak. Kalau Aisyah punya dosa, ya Allah, Allahumma ighfir li Aisyah. Ya Allah, ampunkanlah dosanya. Maka Sayyidah Aisyah gembira. Sayyidah Aisyah senang dengan doa daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah bertanya kepada Aisyah, "Ya Aisyah, asurruki du'ai ya Aisyah? Apakah doaku ini membuat engkau gembira ya Rasulullah?" Apa kata Sayyidah Aisyah? Sayyidah Aisyah menjawab, "Wa ma la yasurruni du'auka ya Rasulullah." Bagaimana mungkin saya tidak bergembira dengan doa daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Terus apa jawaban daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Rasulullah menjawab, "Wa innaha la du'ai li kulli ummatin ba'da kulli shalah." Apa artinya? Ya Aisyah, sesungguhnya doa itu juga saya lantungkan, saya ucapkan, saya minta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala untuk seluruh umatku selepas saya melaksanakan salat. Jadi doa itu juga diucapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bukan cuma untuk istrinya yang tercinta, akan tetapi juga untuk seluruh umatnya. Dan terakhir, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di akhir-akhir hidupnya, di akhir-akhir hayatnya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu ada riwayat mengatakan beliau sedang sakit. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada sahabat-sahabatnya. Beliau bertanya, "Mata ulqiya ahadam min ikhwani?" Kapankah saya dapat berjumpa dengan saudara-saudaraku? Kapan saya bisa berjumpa dengan saudara-saudaraku? Kemudian para sahabat berkata, "Alasna ikhwana?" Bukankah kami ini sahabatmu? Bukankah saya Abu Bakar, Umar, Utsman, bukankah kami ini adalah sahabat-sahabatmu? Bukankah kami ini adalah saudara-saudaramu ya Rasulullah? Maka apa kata sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? "Bal antum ashabi." Bahkan engkau ini adalah sahabat-sahabatku. Kalian ini adalah sahabatku dan bukan saudara-saudaraku. Kemudian mereka bertanya, yang di manakah yang dimaksud dengan saudara-saudaramu ya Rasulullah? "Ikhwani alladzina amanu bi wa illam yarawni." Saudara-saudaraku ialah mereka yang beriman kepadaku walaupun mereka tidak pernah melihatku. Maka semoga kita termasuk kepada saudara-saudara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang dirindukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Likulli nabiyyin da'watun mustajabah wa ana ikhtaba'tu da'wati syafa'atan li ummati yaumal qiyamah." Setiap nabi, setiap rasul itu ada doa. Ketika mereka berdoa pasti diijabah, pasti diterima, pasti dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa ana ikhtaba'tu da'wati, dan saya menyimpan doaku. Saya menyimpan doaku, sabda Rasulullah. Saya simpan doaku ini sampai hari kiamat sebagai apa? Syafa'atan li ummati yaumal qiyamah. Sebagai syafaat bagi umatku di hari kiamat nanti. Maka semoga kita senantiasa dengan salawat-salawat yang kita lantungkan, dengan kegembiraan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dengan kita senantiasa melantungkan salawat ini,
kita diberikan syafaat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di hari kemudian nanti. Amin. Inilah yang sempat kami sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih kita ucapkan kepada Ustadz Dr. Muhammad Zakir Hussein LCMA atas penyampaian tazkirah tadi. Acara selanjutnya penyerahan cendera hati. Penyerahan cendera hati yang pertama akan diberikan kepada Bapak Duta Besar Dr. Sujatmiko MA. Kami minta kesediaan Presiden Permai Bapak Muhyiddin Umar untuk memberikan penyerahan cendera hati. Acara penyerahan cendera hati selanjutnya dari Bapak Duta Besar Dr. Sujatmiko MA kepada penceramah tazkirah Ustadz Muhammad Zakir Hussein LCMA. Terima kasih kepada Bapak Duta Besar Republik Indonesia, Bapak Dr. Sujatmiko MA. Bagi mengakhiri acara kita pada malam hari ini, marilah sama-sama kita membaca doa penutup yang akan dipimpin oleh Al-Ustadz Haji Ahmad Dhofir. Kepada beliau kami persilahkan. Mohon izin Kiai Muzakir Zakir mau sebaca doa. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم على هذه النية وعلى كل نية صالحة بشفاعة رسول الله العظمى بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أهلك والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم اغفر ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم من قول أو فعل أو عمل ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم من قول أو فعل أو عمل. اللهم يا الله لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا مبتلا إلا عافيته ولا ضالا إلا هديته ولا مؤسرا إلا يسرته ولا فقيرا إلا أغنيته ولا سائلا إلا أعطيته ولا عدوا إلا خذلته ولا مجاهدا إلا نصرته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولنا فيها صلاة إلا قضيتها ويسرتها يا الله ويسرتها يا الله ويسرتها يا الله برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا الله ربنا هب لنا من لدنك رحمة
وهيئ لنا من أمرنا رشدا يسر لنا أمرنا يا الله ربي يسر ولا تؤسر فإن تيسير كل أسير عليك يسير اللهم تمم بالخير اللهم تمم بالخير برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم قوي إيماننا ووحد صفوفنا واجمع قلوبنا على محبتك يا الله على محبتك يا رحمن على محبتك يا أرحم الراحمين سهل أمورنا ووسع رزاقنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم إنك تعلم سرنا وعلانيتنا فاقبل معذرتنا وتعلم حاجاتنا فاقض حوائجنا وبالخصوص حاجات kita semua. Wabil khusus mudah-mudahan Bapak Duta dan staf KBRI diberi kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita semua dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan semua urusan kita dipermudah oleh Allah Subhanahu wa taala birahmatika ya arhamar rahimin ya muhassilul maqasid. حسن جميع مقاصدنا يا الله مقاصد الدنيا والآخرة ما محصل المقاصد إلا أنت يا ميسر كل العسير يسر جميع أمورنا يا الله أمور الدنيا والآخرة ما ميسر الأمور إلا أنت ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين يا أمان الخائفين سلمنا مما نخاف يا أمان الخائفين بائدنا مما نخاف يا أمان الخائفين آجرنا مما نخاف يا أمان الخائفين ناجينا مما نخاف ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين قبل الله منكم. Amin, amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Dengan bacaan doa itu tadi, maka berakhirlah sudah acara kita pada malam hari ini. Kami selaku MC mengucapkan setinggi-tingginya penghargaan dan ribuan terima kasih atas kehadiran Bapak Ibu sekalian. Dan kami juga memohon beribu kemaafan andainya terdapat sebarang kekurangan. Semoga dengan adanya acara Maulid Nabi Muhammad SAW ini kita dapat memperoleh manfaat dan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Akhir kalam. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.